Pwy dach chi? Eirian dwi. Sut dach chi heddiw? Wel, dwi'n iawn, ond dwi wedi blino dipyn bach. Lle dach chi'n byw? Dwi'n byw yn yr Wyddgrug. O le dach chi'n dŵad yn wreiddiol? Dwi'n dŵad o Ynys Môn yn wreiddiol. Be dach chi'n hoffi wneud dros y penwythnos? Dwi'n hoffi darllen dros y penwythnos. Be dach chi'n licio amser paned? Amser paned, dwi'n licio coffi du. Sut mae'r tywydd heddiw? Mae hi'n braf iawn heddiw. Ydy hi'n brysur yma heddiw? Ydy, mae hi'n reit brysur. Be dach chi isio i swper heno? Dwi isio cyrri i swper heno. Lle dach chi wedi bod ar wyliau? Dwi wedi bod ar wyliau i Iwerddon.